Nyob zoo cov phooj ywg txhua tus na yom, ces kuv yuav los qhia txog ib tug tshuaj rau nej na. Yog leej twg paub lawm los kav liam, yog tsis tau paub no ces caum kuv qab los kuv yuav coj nej mus qhia seb nws yog tus tshuaj dab tsi na. Nws yeej zoo heev li os. Saib na, saib seb kuv qhia txog tus tshuaj dab tsi rau nej os. Tus tshuaj ntawm no na, tus tshuaj ces yog tus ntawm no, kuv yeej siv zoo ntau ntau lawm na. Yog tias koj yog ib tug neeg na yom, koj muaj muaj mob es koj tsis muaj zog koj yuag yuag na yom, ces koj los de tau li plaub tsib nploog na. Cov nplooj loj ces peb nplooj plaub nplooj, peb nplooj los tau, ho yog cov nplooj me me no ces plaub tsib nploog tsib rau nplooj. Ces koj muab txhoov mos mos, muab txhoov ib yam li cov laus txhoov luam yeeb tej na yom, muaj ib txhia ces kuj paub, muaj ib txhia ces tsis paub na. Koj muab txhoov mos mos ces koj muab ib lub qe los, koj muab tsoo rau hauv lub ntim es koj muab do kiv kiv do do kom nws ntxaum ntxaum lub qe tag na yom. Ces koj mam li muab cub na, muab tso hauv ib lub keem rau ib qhov dej rau, muab cub es muab hau rau hauv kom uas nws siav siav li ntawd ne, ces cov qe su su qhov ntim su su siav lawm ces koj mam li muab noj ua ntej thaum sawv ntxov es koj tsis tau noj mov na. Nws yeej siv zoo lawm, kuv yeej siv lawm thiab, ho yog kuv tej txheeb ze los lawv yeej siv dua los lawm na. Cov no tej zaum kuv ntseeg tau tias nyob qhov twg los yeej muaj yom, leej twg los yeej paub na. Nws yog ib cov tshuaj es tshuaj pwv na yom, koj yog ib tug neeg uas yuag yuag na, yuag yuag koj tsis muaj zog no ces koj muab cov no coj los ua qe noj na. Yog koj muaj ntau ces koj yeej tseeb nco ntsoov ua nco ntsoov ua noj ib ntus ces koj tus kheej koj mloog nws yeej muaj zog dua li qub lawm thiab nws yeej ua rau koj puv nqaij, koj tej nqaij los nws yeej txawj puv txawj rog nphaws tuaj na, nws tsis ua rau koj yuag yuag li qub lawm. Cov tshuaj no mas nws zoo tshaj plaws li na. Kuv yeej siv ntau ntau zaug los lawm thiab kuv tej neej tsa kuv tej viv ncaus txheeb ze los lawv yeej siv dua los na. Tej no lawv haj tseem de de thiab, ho yog kuv los kuv yeej de de lawm thiab no na, ces nws haj tseem tsis tau hlav thiab na. Tej no ces yeej yog cog thiaj muaj na, yog tsis cog ces nws yeej tsis muaj. Tej no na yog tias koj tej chaw tsis muaj no ces koj mus pom no ces koj de cov nplooj li no, koj los muab pua rau qhov av no no ces nyob cov ntawm no nws tuaj kaus tuaj ces koj thiaj cog tau ua tshuaj thiab os. Tej thaum yus yuav yuav no yus nrhiav tsis tau thiab na. Cov no mas nws zoo tshaj plaws li os. Nws yog tshuaj muaj zog tshuaj rog na, yog leej twg yuag yuag no ces ho los siv os. Ces kuv hais li no rau nej xwb yom. Ces kuv